Hello, my people. Abeg, make una draw una chair come close. I don come again. E get one small important information wey I wan share with una. The thing wey make God no dey answer people prayer, no be say the thing wey dem dey do too plenty. Na small small thing. For example, when you wan call somebody name, you go call am him name. If you call am wetin no be him name, e no go answer. In fact, the person sef go dey angry with you. But if you call am wetin be him name, e go answer. Na so e be for God. Now, God name na Jehovah, no be Jehovah. People wey dey call Jehovah, abeg, make una stop am. That man dey too important. That one has been settled now. Another one be people wey dem go dey for body of human being, dem go dey smell spirit, spirit. That one no good. E no go dey inside church dey talk wetin no dey, wey no suppose dey inside church. For those people wey go dey inside church, when they hear "Praise the Lord," instead of to say "Hallelujah," they say "Alaluya." Ala means ground for Igbo. How you go compare God? You dey inside church, you go say "Alaluya." Na Ala you dey worship, you dey worship ground. Abeg, it's not Alaluya, it's Hallelujah. That one again, we don settle am. Another one wey people too dey commit, they think say e good, but e no good o. You go hear when they say "Amen," instead of you say "Amen," you go hear "Amen." Or you go say, "In the name of Jesus Christ our Lord." Instead of you to say "Amen," you go say "Amen." Many people dey do that one. It's not Amen. Amen na Efik girl wey dey for her own place o, jeje. Abeg, make una no dey call person wey no call una. Efik girl na dem, Efik people dey bear Amen. You know Efik wey you go find for Calabar, you go find them for Akwa Ibom. Na dem dey bear Amen. Abeg, make una no carry God name give person wey dey her own, or carry person name give God. God get him own name. To respond, say "Amen." Praise the Lord, he say "Hallelujah." And it's not Jehovah. Make una hear am o, my people. Make una help me share, follow, and like. Thank you very much. Bye.